aja.
Hurian itu hatta, ada orang satapukka para mingguota, jumuro mata pasaha nguluta holat tuadopan ni debata marhite tang yang nahohom, martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta, marhite de nomor 10 ayat 1-2. Puji apa sangapa amat padinggadasa jadi-jadian budo sudi akan masa ditopang dosa dagi kuro ditonipe pinuje mabodu selalu natino babi nasona dirobu Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi porbadia, na tumapalangi dohok tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akkana lo jajalan asorat, hupasonang pehamu, buat hamu maau gakku tuhamu, guruhon hamu masyanau, aina labok doau jalan aserek marroha, asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, nama dodangi ganup jolma na di portibion, sodakom mabuhim tuhami, jala parbadiai ma rohanami, asa hutadahami dalan hanguluon marhite siani, sairajai mahami, asa unang manibil hami siad dalan nasitongi, ale Tuhan Jahoba, patotong marohanami marhapor seaon tuho, marhite-hite todi porbadia. Amin. Yesus na palua, o sabilo aku alani matua. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik palimahon sahat patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikop pasangapom mudo natorasmu,
asa martua ho jala leleng mangulu di tanona ni lehon ni Jahoba di batam iho. Ati paonopon unako mamunu. Ati papituhon unako mangalakup. Ati pawaluhon unako manako. Ati pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maraloh doan jolma. Ati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni rohammu, dang jadi haliangan ni roham doan ripe ni rohammu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lubuna, manang hudana, manang diape ugasan di rohammu, atong rak mangirugu mangita mangulahon na batu pati. Ale Tuhan debata, sai parguguna hami, mangulahon na batu pati. Amin. Yesus Tuhanku, Raja Bawang, masa manggil Tuhan otot-otot, dapat rohaku ingat baik, uname basuna situsi, Yesus basona rohaku tonton, asa berguru tonton. Goda kepada lelaki, termasuk Yesus nape Tuhapi, lana susah tutur Tuhan, terus saya sirohan dia, satu sesa dosaku suri, awalku ibadah usai. Di bugasan uduk doho resek seret ni roha tato pote madusatta tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami dari banu agijang hodop patu pahon hasesan ni dosa dihami halak dadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsakot dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehom matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham ala asi do orang ni roham marhapor seaur lao manggotapon nasa dosa dohot rohapor tilion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan abadia marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akkana loja jalan asorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutu hamu. Guruhon hamu masyanau. Ay nalabok doau jalan aserek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay nalabok doau gakku jalan yang dodohot nahupaw saton. Hasangapom madidebatan adigijang. Amin. Hatani debata nagabeturku epistel di mingguta sadarion ima siap pasalme 110 sada mamuka sian ayat parjolo 110 tajahama marsika sorin pujiokku mahojahoba sian nasaroha di luhutan yaka partigor dohot huriai Balgado akka pambayanan Jahoba hinalumuton sudi akan nalohoro hadisi. Hamuliaon do hasangapod do parulaon nai jalahot do jongjong hati goran nai saliling nililing na. Nunga di bahibana sada paningotan di halongangan akan abinahinay. Parding bahasa jala para siroha di Jahoba. Nunga di parbohali akan makkagaribana diingok do pada binahenay rori saliling liling na. Nunga di pabotohon tu bangsona gugo ni pambayaran nai mangalayon tu nasida parjabaran ni aka parbegu. Hasitongan do uhum do akka pabahenan nai di tangan na sitong do sude akka pati nai. Hod do akai rodi saliling-liling na di bahen do akai di bagasan hasitongan dohot habonaron. Nungay tongoson ibana haluan tubang sona dipatik do pada binahenay saliling-liling na nabadia jalan nasokkal do guarnay. Biar mida Jahoba do parmulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude akan namamulawasa hoto baritanai rodi saliling-liling na. Ima sahakna martua do akan atau mangion hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Saya jaria Tuhanku di nama Tangi Yama Batu dua
Romoniro Amasa. Tahatidak kom maha porseal tai sona ni hadita dok ni dong atta sa porseal di sadok portibion rak mahita magdok. Au porseal di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosan na tumopalangi do portano. Au porseal di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imanan di tubun si Maria naga gabe satto di porbadia adorang sohagua ido tuhatta na tumau na bernit di pangumuman ni sinatus nama terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banaturung di tanong nama naik manguru di hari patoduhon nama naik ke surga lauhul siamun di debata Jehovah amanai parguna suatu dosani isiba ibana pay maulak sugut tanoon mangungi harak na mangulu dohok namate au porsea dito di porbadia jalan sa huria na badia huria hato panyarat Kristen akan na badia do diasasani dosa do dihatai na mandok mula mangulu sugut daging harak na mate do dihaluan na surga. Amin. Tikting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 21 Januari 2021. Naso Jahamis yang joloon, tajahabema di rohat tabe. Naparjolo, guarni Minggu Septuagesime, topik Gokwaso do hatani libata. Perkataan Yesus yang penuh kuasa. 5. Jadwal kebaktian selama uji coba new normal. Hombartu rapot koordinasi full timer do sermon parhalado mamuka Minggu tanggal 7 Februari 2020 ibadah Minggu Ima HKBP Serang pukul 6 WIB di lantai 2. HKBP Serang pukul 11 WIB menjadi pukul 10.15 WIB di lantai 2. HKBP Serang Remaja pelajar Sidi Dohot Naposo pukul 10 WIB di lantai 3. HKBP Maranatha pukul 8.30 WIB menjadi pukul 8 WIB di lantai 2. HKBP Maranatha pukul 8.30 WIB menjadi pukul 8 WIB di lantai 3. HKBP Maranatha pukul 10.07 WIB di lantai 2. HKBP Cikande pukul 10 WIB menjadi pukul 10.15 WIB di lantai 3. GKPS pukul 10 WIB di lantai 2. Nomor 6. Sosok Paramahanion taringot tu pandemi COVID-19 sia. Mardomo tu lam torop terpapar COVID-19 di wilayah Kota Cilegon, Kabupaten Serang Dot, Kota Serang. Sinosohon ma tuhita sada tuak karuas naung positif COVID-19 sia asa isolasi mandiri ma saleleng saplopot ari jala unang polaro tu gerejaon. 2. Asa sudesi tua manosoi ruas naung positif COVID-19 sia di ganup sektor nabe di Papua ma tu pandita asa ditanyakan secara pribadi marhite video call marang telepon. Patuluhon torop di ruas na mandohoti parminggon saplual halak masian ganup sektor jala ikon mambuan tiket ma masuk parbingguon unang dititipon papaton asa radot hita mandalaton 3M menjaga jarak mencuci tangan memakai masker.
Nomor sia, akasio basan ni huria. A. Domu tu program ni huriata mamuka di bulan Februari 2021. Pamasau ni huriata ma muse PA manang PHD patanakon hata ni debata tusude punguan kategorial songon dohot sermon guru sekolah minggu marhite media website manang virtual manang Zoom dingganma mardalan ulauni marhite rosterna pinarade ni huriata. PHD ina hari Kamis masuk pukul 15 WIB. PHD ama hari Jumat Minggu paduahon masuk pukul 10 sia WIB. PHD lansia hari Jumat Minggu parjolo dohot patuluhon pukul 7 WIB. Sermon guru sekolah minggu hari Rabu masuk pukul 10 sia WIB. PHD remaja hari Sabtu masuk pukul 10 WIB. PHD NHKBP hari Sabtu masuk pukul 10 sia WIB. B. Persiajar tu par guru maka tindakon atau persiaon manang pelajar sidi. Hari Sabtu masuk pukul 10 pitu WIB dan hari Minggu masuk pukul 15 WIB. C. Mamuka bulan Februari 2020 pamasaun ni huriata mamuse pertangyangan sektor ima di Patupa ganup hari Kamis budarina marhite media Zoom songonomma partondinga. Minggu parjolu sektor sada Ciracas, sektor 2, sektor tolu, sektor 4, 5, dohot 10 Minggu paduahon sektor sada Ciceri, sektor onom, dohot sektor walu. Minggu patoluhon sektor sia 10 sada. Minggu pawaton sektor 10 tolu, 10 opat, 15 dohot 10 10. Pertiangan sektor marhite media online. Domu tu pandemik virus corona patubon ni huriata do pertanyaan sektor di bagas keluarga marhite online. Nama make aplikasi Zoom dalam tapasahat ma pelean marhite situa sektor tabe. Anorang so pertanyaan host managihong idi dohot password tu aka grup sektor tabe. Jadwal pertanyaan sektor songon nasomal hari Kamis tanggal 4 Februari 2021 pukul 10 sia WIB di sektor Sada Serang, sektor 2 Keragilan, sektor Tolu Pandeglang, sektor 4 Sinanggung, sektor 5 Bumiagung, sektor 10 Pitu Pipitan, pelayanan khotbah, pendeta R siaan liturgi, Sintua TB Sihombing. 10 Sada Dewan Diakonia, Huriata Toktondo Makobasi PHD Manang PA Ketokurial, dohot sermon guru sekolah minggu marhite online ima media aplikasi Zoom. Sada seksi sekolah minggu, sermon guru sekolah minggu Rabu tanggal 3 Februari 2020 Parhobas Pendeta DFD Tapu Bolon. 2 seksi remaja, Sabtu 6 Februari tanggal 2020 Parhobas Pendeta TM Semerakir. Tolu seksi pemuda Sabtu 6 Februari 2021 Parhobas Pendeta Mungkur. 4 seksi perempuan Kamis 4 Februari 2020 Parhobas Pendeta R Sihaan. Nomor 6 seksi lansia Jumat 5 Februari 2020 Parhobas Pendeta TM Semerakir. Pinangidoma kerjasama ni ketua Dewan Diakonia dot ketua seksi laho markoordinasi taringot tu partikian dohot sistem pelaksanaanna. 14. Persiajaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021. Nah parjolo di hari Sabtu tanggal 6 Februari 2020 Parhobas Pendeta R Sihaan. Paduahon di hari Minggu tanggal 7 Februari 2020 Parhobas Pendeta R Sihaan. 15 na parjolo tikting naing marbagas. Tik-tik parjolo
naing manjalo pasu-pasu parbagason ma anak dohot ruas ni Huriata pangoli Heri Aritonang anak ni Amata Hulman Aritonang tubuh ni Inata Rosmauli Boru Silalahi alamat Perumahan Taman Pipitan Indah Blok C9 nomor 22 Sektor 17 Pipitan Ruas ni HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten Dohot Orwana, Narti Lismawati Boru Marbun, Boruni Amata, Dirita Marbun, Tubuni Inata, Maria Boru Siregar, alamat Perum, Poskopkar PLN, Batam, Center Batam, Ruas ni HKI, Jemaat Teluk Bakau, Resort Bakau Abadi, Daerah 10 Kepulauan Riau. Pemas-masuan perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Februari 20 sada masuk jam 10 sada WIB di lantai 2 di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Saya di pasu-pasu Tuhatama sakap ninasida nalau makobasi paduahon ruas na tambah mamuka mingguon gaberos di Huriatama keluarga itu marwaluan gultom S sos ima inatai I ros lina boru tambunan dohot dua halak ianakon Manuel WP gultom dot Kristin Suraslawati tiurna boru gultom pindah sian HKB Makassar, Sigupar Rosot, Sulawesi Selatan, daerah 10 IBT, Manang Indonesia bagian timur, yang tinggal di komplek Serang City, Klaster Ayana, Blok C nomor 10 sektor Onom Legok. Di pasu-pasu Tuhatama, Parsauran Dohot Nasida Gabe Las Diroha di Hurata. Upangi duhami, dihamu amanami, jongjong maruas na baru masuk na kiningani. Molate amangnang, silakan duduk kembali. Nomor 20, Parhepengon Huriata, Boima Tajah HB di Tiktikta Saluhutna. Pilihan penuh waktu dan majelis HKB Serang, Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dohot pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Sungonima tikting parhubasion dohot parhepengon ni bagas mingguon sai di pasu-pasu Tuhan tamai bain sangat di guarna jala makorhon ulu dohot las niroa di Huriana. Amin. Damini di batana sumurung sian saludroha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamunaka manami nanami maradu sudiaka inakon nami napasabulung remaja. Ita namar sahur di jorno itu hatta di minggu sadario di minggu Septuagesima. Naik pak kulingan ni hatan tu hatta turpuk jamita di enet sian Evangelium Lukas. Bidopat mamuka sian ayat 30 sada sahat tu ayat 30 itu
tajahama mar sorin sono marido. Jadi tuat maibana tu huta Kapernaum na di Galilea. Diajari manasida jumpa hari Sabat. Madelongan dorohana sida upede kodana. Ai marsahala do jalitanai. Jaladong ma di parguruani sada halak partodi na hodar. Marsuara nagugu ma dianggukon. O Yesus nasian Nasaret, marhuwa ho Tuhami, narodo ho hape mang Tuhami, utadado ho, namadiani dibatado ho. Alai disonggahi Yesus di bana di dogma. Sipo ruar maho sianibana. Jala tutonga tongaima disapak kotor dinahodari ibana laruar dang mahuai bana dibahen. Jadi longan manasida saluhutna, gawe mas padoham manasida, nabohado ho, mardongan huaso dohot gugu dipaksa akatodi hodar, geberuar do. Ayat telup itu rapi tak. Jadi sarma baritana tunasa iman naumalia. Ido sahatna kadamang dainang selamat hari Minggu horas madihita sudina. Mau lihat mak. Adong madok sonon. Ahado persamaan ni kana porsia tu Yesus dohot simbolis. Suku-sukuno majurupani adong go persamata tu simbolis. Adong do. Orang muna bingung berarti. Adong mau madok dipikan adong bro masa sama dengan iblis nanti. Jadi persamaan na mau simbolison nunga. Itu kan? Hado ida hamu na simbolison. Adong kan dijawab bo di simbolison nanti. Molo tarimas na suwe mengendalikan emosina, gak melakukan kekerasan, ulan ni sedih. Na simbolison di kan? Jadi suatu ngolo simbolison. Gak bidus sita dohot simbolis. Nah, jadi orang kebersamaan. Nah, adakah perbedaan kita orang yang percaya kepada Kristus dengan iblis? Ada berbeda tak? Gudang matung ate. Gudang doi perbedaan ini. Jadi persamaan pertama raporsia do. Simbolis peporsia do tu Yesus. Diakui do Yesus nabadia. Nah kan? Itu nakin iturupukon. Nabadia ni debatado. Itu satu pengakuan kredo di. Nabadia ni debatado. Nasomar lauk dosa debata. Molo satu doktrin Tritunggal diperhatu kok di. Cuman bedana nak peporsia simbolis tu Yesus bedana tu akajola porsia bahwa orang beriman tidak cukup hanya percaya. Alai ganup hata na binegena dihaporsiai ganup na ni haporsian na siyan hata ni Yesus dihanguluhon. Itu nak kening. Odo perbedaan na. Sehingga dia lakukan, dia turuti. Anggo simbolis daw. Simbolis dia suhar-suhar nina ni ajarhon ni Yesus ino diulahon. Alania kamanginangate sotung olohita gabe simbolison. Gurang gunang jol mana simbolison. Gurang apalagi di obas pandemi corona no aingon. Asa niri pudo holat tahun 2020 pandemi on. Ternyata aidak kolangan hita HP menyeberang siat tahun na buruk tu tahun na. Doho HP sahiti menyeberang siat tahun na buruk tu tahun na. Malah berkembang. Tak bagus siya bayaran nuangin na. Arong na baru. Nuain. Waduh. Masa tahun. Gari di tahun 2020. Adong go dugaan paling 2-3 bulan ini, bulan Juli akan berakhir. Ternyata
Tidak. Sampai sekarang. Jangan mengetahui kena malu. Mungkin virus ini tidak akan berakhir juga dalam tahun 2021. Loh, bagaimana ini? Nggak dibatasi kita, nggak dibatasi ruang lingkup ta, nggak diorang kita bersaur berkerumun, nggak diorang kita marminggu songda soman. Waduh on, molo gabe berkepanjangan on. Adong museno ang fenomena na baru setelah menyeberang tu tahun 2020 dia mai. Mudah-mudahan hadang ala na bas songonon torok ni parmingguan. Idok songonon ngagodang noaing dohot halak Kristen. Juga di dalamnya ruas dihagapi mangupeang. Itu saya mudah mangupeang. Anggo akan apa sorada pada itu sih teh. Anggo kana batu rahi botur mangupeang. Mangupeang artinya itu ya merasa masa bodoh begitu. Atau ya mak. Sehingga malam minggu di Jabu dan apalah dia koton tu gereja ngai basi dalian ada mak bayan tu si ongkos muse ongkos muse durung muse durung muse apalagi udang ne muse di napiran loai ngona teh bayan tu si ujungna apatis apatis loai. Mudah-mudahan kehadiran penurunan kehadiran Narminggon nya dihuriat saat sanari masih dibatas jumlah kehadiran tu gereja per sektor. Satu bason sedia mah per sektor dibayan 10 pak namun saya asanga 20 kan ala meningkat muse di paturum mau saya gabe 10 pak ala yang muse mon maka mamereng akka fenomena atong bolosong do par minggu ton bau nak pola soni beta bain Roma tu gereja dak pola tabe 10 dak pola wae 20 Roma tu gereja cuman dituruti ma dindahkan ma protokol kesehatan ini nggak satu sinu aing karena apa karena keadaan ini kondisi ini peristiwa odo masa karena semua wah gabi mangupi yang kita baru ini tidak Tuhan memberi kita pikiran, roha, lahu manad dan mamen sudia kana masa di pergulut tahun. Taboto, nah penting bagaimana kita secara kreatif untuk menunjukkan kehadiran kita di tengah-tengah persekutuan ibadah. Dan itu gak bisa sudah tatung ate. Polan itu tuh jaga jarak. Roh tu gereja pakai masker kemanapun. Dah kalau tu gereja teh, unang gabi tu gereja tu masker alai tu onan tu pasar. Ngarok soni nuai. Anggo tu gereja mar masker do. Alai di luar gereja amat dong. Jadi cuci tangan, pakai hand sanitizer. Merupani jaga jarak. Sudah ini nak kini ikon arif dan bijaksana kita memahami. Yang kodang bolos saya terus berkepanjangan nasional. Bodoh patubuhon semangat menurun nak kini. Gabi itu emak akka dongam baju tu si nin narupani. Aleng kau kena persedau. Nong manada arga di pakokopon itu hatta Yesus Kristus. Songo na toropidui ganu ro Jesus tu sadenganan sai torop situ tudo nama sihol UBG podana. Ditikero Jesus tu Nasaret. Ido nama saon mengajari ma Jesus di huta Kapernaum di luar Galilea. Longang rohana sida UBG podana. Odo nasada ikon ikot si parahonata. Longang rohani natoropi UBG podani Jesus. Wasa longang rohana sida marsahala jamitana. Jadi rohana sida masihol
UBG jamita manang puda ni Jesus. Buasa masih hol nasida. Jalongang ala marsahala. Jamitana. Sukun. So dia di jamitana marsahala. Apalagi di jamat tasinoingon natin. Di zaman na canggih nuaingon, di nagudang akka acara-acara virtual, acara-acara ibadah virtual, jamita-jamita virtual, bah ayang golang majaha mabigi akka jamita hita, ulala dak sai tiki lahu mabuko sudete, gudang ni akka renungan, rodang ni akka jamita di media sosial. Jadi dang boy rupani di monopoli, ruas di HKBP Serang, Manang Resort Serang, tidak boleh tidak harus membuka ini. Dang boy rolot tapi soni, bebas lu tanwain, dimanapun, kapanpun, naing bahasa sampai rupani manang kesadok ima di era informasi. Bebas lu tanwain. Alani bebas na, ba sipata saya kira si panganon. Ate, molo magura kudu si pangano ni boha menarik de beta hilalai. Olo gawi songna. Song kami rupanya te kapaditata di uriat tahun ganup ari dohami pasahaton renungan pagi tu uriat ta tu sektor ta sukun molo perbandingan de bek kamu dia tu mabo amu muse molo tu mabo muse tong. Dia menarik, mula menarik musir itu, sian akan pasti akan terjadi pro kontra. Alang bahasa on huria rupani, ikon ulah on di huriat tadi marhita kapadita tak mau nyapa sudia ka manami hita saluhudna marhite renungan harian. Nah dikirim tuganup sektori dalan manisi patoguhon pakoton memperlengkapi warga jemaat supaya tetap kuat, supaya tetap kokoh, supaya tetap survive menghadapi gempuran-gempuran kehidupan non. Anak udangan nang namalo rupani ditikin waingon mempermainkan perasaan waing. Sehingga gudang do aka nasuso waing, galau waing. Ayo ban emosi moral tersulut waing, terpancing waing di zaman waingon. Tetapi firman Tuhan yang ketika itu kita dengar, kita terima, taluas rupani. Unak terpikirat tamat jaro, ali tertaluas hata ni debata, mian di bagasar rohatta, di ngolutta, pasti ada kuasa. Adong doha gogo on namangula disi, di ngolutta, itiki tabigi hata debata. Odona rumikot, no marga hamok kamanginang, ido basa di bason sai di pakuling ido hita. Ganu pari, ganu minggu, ganu tiki marhite hatane bata. Asa boha, asa togu. Hiarodok songonon. Sada sukun ninna di sada tulisani. Di mana ma tulisan Nozon sangat sensasional. Perlukah kita mendengar khotbah? Iko do hita manenghok kata di bata? Ima judulna. Alai bagaimana ma urayanna ditoruna. Sono. Saya sudah 30 tahun rajin ke gereja. Mendengar khotbah-khotbah dari para pendeta. Tetapi saya tidak mengingat satu khotbah pun di mana. Saya pirang nahingoti. Arwa masuk siat-siamun, arwa sian abirang. Ibana. Karena itu menurut saya telah menghabiskan waktu dengan sia-sia pergi ke gereja kalau hanya untuk mendengar khotbah. Dan para pengkhotbah telah menghabiskan waktunya untuk khotbah-khotbah yang tiada guna nebana. Pitor biasa menuai ngona teh molok saya ada topik itor terjadi do
Pro kontra kan? Tor pro kontra terpiral do orat to. Biasa mana yang mana te? Asal dong sesuatu hal Victor murah-murah do viral te. Juga tulisan menimbulkan perdebatan panjang. Gabi mas sama perdebatan pro dan kontra. Alai di ujungna di sada tiki di komentari sada amama manang bana ma alus kasona. Ido ibana sama. Amo kadongan anggota ni grupon ni bana. Saya sudah menikah 30 tahun. Ngatul 10 tahun nau marsaripe. Dan saya telah menikmati masakan istri saya lebih dari 30.000 kali. Selama itu saya tidak mengingat satu pun dari masakan istri saya. Dak ingoti nani lopani inatai masak 2 pei, masak 3 pei, manang na dipanggang pei, manang na goreng pei. Dak ingoti kok pei. Na beting bai mak wala. Sen andainya istri saya kan tidak memasak dan memberi makanan kepada saya, apa yang terjadi kan? Mungkin saya sudah mati. Ngamati ra'au. Minimal ngekom mersahita. Artinya demikian hanya khotbah yang saya dengar. Sejak itu gabe masuk ma perdebatan. Persoalan dia kejamita lah majaloi rupani manang renu nang mana dia berupani unak pitor utuh tahun ayo kolar rotu gereja tong wah jamitaido ditangihon manang para jamitaido di parohahon suku maja maka amanginang dia ron buat jamita ro manang parjamita akainat tajo parjamita ro ayrong gosong ni rotu gereja rupani rotu gerejon jalo jo alak joniaha ai di kota-kota sering kon tu gereja warta jemaat hari Sabtu musai roda bereng josi isi udah nomor tugas hari Minggu oh padita si hadot tongin kan ate mak tu gereja mai ba manang bereng jo isi musai nasing hina lapatan na merengah hade lama bigi jamita di manang mamerek perjamita taingo tamanginang ate kita datang ke gereja untuk apa manangi hok kata ni debata molo tatangi hok kata ni debata talos kata ni debata biarkan firman Tuhan itu bekerja di ngoluta los hata ni debata mangula di bagasan rohatta alanya ai hata ni debata tumajom deisian podang si dua baba tumajom do hata ni debata sian podang si dua baba ai do di heber obat 10 ai namar ngulu hata di debata jala mapakorhon jala tumajum sian nasa podang si dua baba jala terus do disirang hosa do todi ring do uto laos dihumi do nasinakap do na pinikir apa tanda setiap firman Tuhan yang kita dengar yang disampaikan oleh para pengkhotbah manang akada bosona talowasi pasti memiliki kuasa eksusia mengubah. Itu dia tunggulu dalam dengan. Di situ perbedaannya iblis dengan orang beriman. Yang go dapur saya terus doi. Bakat tu gereja disuruh itu naik. Disuruh sibulis doeng. Lawan tu gereja. Tahu nama yang bodem. Di gereja siat di Jabu. Arung so nitong pas marupani marjamita mana marjamita. Ayo do HP uripu nasi ngin rupani ala ngetor ditutup jurupan ngetor di dibatasi ngetor di palang rupani rohana pikiran nalamana holan martangi yang perjamitai amininna pitor laos ibana pe murumma tabu matong saya songon na radio na angon-angon rupani murum selama si 20 meniti dung amin na bisa dungo
Ayang ko di jabu no ngate ngaku dangon kelebihan tidur ate. Apalagi di stay at home nate. Di gereja tabu nama noai. Si boleh disuruh itu gereja, tapi tidak mencerna, tidak menikmati, tidak menghidupi dan membiarkan hidup kita dikuasai, diintervensi oleh firman Tuhan. Alai yang guaka nasingi, longang rohana sida, tarahatotong nasida, ala marsahala, jamita, manang puda, napi nasahane, odo kamanginan. Jadi dang ditabuni metode penyampaian. Alai bagaimana firman itu disampaikan, kita terima apa enggak? Mau dikendalikan, mau diarahkan. Jala memang hinorhoni huasoni hata di batara mulut aida tapi utiut akad barita niaka persendi uban lam torobdo nuain na porsiadi Tuhatta Yesus Kristus Tuhan si palui aido do songonte topik minggutta gok huasodo hata ni debata biarkan relakan siapkan songonai detai ku siapkan hatiku untuk dengar firman-Mu talehon tabuk karota majakun hata ni debata ai hata ni debata sulu-sulu deui tukot deui pargogo deui sijata deui laho madobang ragam nyaka musuh nan haeng mangaku kita amin martang yang maita melihat rohana milik Tuhan dihatam nama makulingi hamil apalah diobason di patuduhon dihatam dabadiai huasoni hata naharuar sianho gabi patubu panidangiyo non dadaholan dia kasito natorop alai dohot do nang di sibolis sadiri napabuahon iya oleh Tuhan naba dia ni debatan narosian surgo nagok huaso manaluhon nasa subia dosa dehot portibion alani dipaingot jari dia jari hatami du kami asa huha posi kami gok huasro hatam ganup hubigi kami marhiti na majaha marhiti na ubigi di gereja nang dijaupe asa saya tu buroha nama sihol di kami marsaur dohot hatami asa margugu kami asa tahu kami Tuhan ay guk halo ngangado horhonon ni molohu luas kami hukap kami roha dohot pikiran nami gabe parmianan ni hatam na sumurung dahodal si Tuhan ganup hatam nong hubigi kami makor hodoi tuakan asing marhite sar baritam tu sadok lihat portibion lumobi di tonga-tongani kehidupan nami sinuaingon godang hamaolon godang akatan tangan huadopi hami gadu marsada-sada hinorhoni virus koronaon gabe di tubuh hono Tuhan pata hagaleo di hami pata gabe hurang semangat nami hurang sihol ni roha nami marsaur dohot ho marhiti hatami alani irobahen saya marsaringar hatam tu hami asa tong margugo tod dinami Tuhan mangalo nasa hagiot ni dak nami unang gabe Allah kami Tuhan di pabuabuan ragam ni
napaholak ko kami siya ko. Utangnya ko kami do saluhut na ruas ni huriam Tuhan, totu gudang do na bergumul saat dia bason alanya kaparsahiton. Asiruhap Tuhan, say homa na mga pihotanganmu mamasu-masu akka dongan nami na di bagasan parsahiton, na di bagasan hagalion arsak ni roha do lan akka si pikiran marhitei gabe tubuh pos ni roha atuk doh Tuhan mengurupi doa kami sian ragamnya kana pasorat kami. Tuhan Yesus Kristus martang yang doa kami Tuhan manangyakon kana masa dumobi virus corona naso marhau juga do pinuangon arani say lampatau akka pamarita nami doh namalo di bangsa nami mangulu solusi lumobi nian boy sudiakka masyarakat bangsa nami dapotan vaksin asa merhagogoon pamatang nami manghalo virusi asa sumuang hami song nasa lawan ni Tuhan diakka si ulaw nami na marragami huriampi Tuhan nagudang do mga dopiak kahamolon hinorhon ni pangotak ni virus corona pos roh nami Tuhan buhami mamikirhon akadiama program-program napit patu paun nami mengantisipasi pandemi na sedang melanda kehidupan ni ngulu nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dia kena marlas ni roha siang dia mah guarmu dipuji nasida dia kena marsak saya homa Tuhan dijo jala dihaposi topos roh nami Tuhan dina mulak pehami santongan di joromon tu bagas nami marsada-sada rahmoti hami Tuhan pataro hami bagas kahipason nang lau magdutiak kaulaon tu saminggu na nengro rapon ho mahami di sudina sak kaulan nami jalo tangyang namion na sobaw kami di bagasan guar di Yesus Kristus Tuhan si paluhami amin. Marid di mahita Atali Jehovah si pada menjelma angoluani halalas ni roha siap boleh roha ni nama Gogoni de bataki paluana porsia siana saja nasatina hina tagan sodito Tano
Los jongjong mahita sa lunas. Datangnya kumma pilihatta. Ali di bata amanami na di Banua Kijang. Hodo haroruan di saluhut sileho-leho na dinggad doho nasa ulibasa na moliutus. Kupasat haima sian nani lehon mitu hampilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyang hampilianon. Pati buluh na harajom dito ngatongan ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam tadahami godang ni silalom itu hami. Asalam girgir hai madok mauliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus nami amin. Nasana nilehomi toirodi pamataku osadoko gogongki rodi salu artaku upasaha itu naso satoku do. Aliama nami na di Banua Kijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajommu, say saut malomani roham di Banua Tungon, sungon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sungup panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang hami to giho tu pangujunan, palu mahami sian pangago. Ai ho dona bunga araja dotago rodi hasana Calo hamma pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti tuhat debatamahu. Di sodakon tuhat debatama bohina tuho jala asi rohana midaho. Di dopakon tuhat debatama bohina tuho jala di pasar honma damena tu toddim. Amin. Amin. Oras madhita, selamat hari Minggu.